Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫипе Светлана Аристовӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Хыснан кашни тенкине тӗрӗслекен тытӑм кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулхи кӑтартусемпе тата малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енре тӗрӗслевпе шутлав палати патшалӑх укҫипе тата пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ 41 тӗрӗслев ирттернӗ. 42 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ ӗҫсене тӗплӗн тишкернӗ. Ытларах пайӗ ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтарса хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех вак тата вӑтам усламра патшалӑх панӑ укҫапа тӗллевлӗн усӑ курнине, шкулсенчи тӗп юсав ӗҫӗсене те пӑхса тухнӑ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Кӑҫалхи ҫур ҫулта йӗркене пӑсса усӑ курнӑ тӑкаксен 37 процентне бюджета тавӑрса панӑ та ӗнтӗ. Михаил Игнатьев ку лайӑх ҫитӗнӳ иккенне, малашне те кӑтартуллӑ ӗҫлемеллине палӑртрӗ.